Jotono lamsukgo ani video katalo, hwnkhe norok bai taisa kok thai thani salani bagwi ma phaikha. Jotono hor kaham, hwnkhe takhurok bukhurok no kaham da tongkha sabaigadi, ang kha kao norokno jotono kaham na hinwi, angbo kaham no takhurok bukhurok, omo hai kheno chaya sak nai tongdi. Poilani paithak jora takhurok bukhurok, hwnkhe phaidi chwng kok salai sinai, phaidi chenglai sinai. Hwnkhe Sir Biswajit Debbarma, Sir Biswajit Debbarma tabuk aswk khe bazar kwtal taibo khulugwi tongo. Hwnkhe tabuk khai tai kaisa jaga bazar kwtal khulugwi tongo. Hwnkhe Kamalpur, o Kamalpur Isri hatai hinwi o jaga bo tabuk bazar kwtal khulugwi tongo. Hwnkhe o dini lukurok aswk khe bono hamjak sukha bazar kwtal tikhlai rimani bagwi. Hwnkhe taibo bo oro saka, ogo school bo khulugwi rinai hinwi taibo saka. Hwnkhe aswk khe hamjak lai sukha o dini takhurok bukhurok. Hwnkhe obono bono belai belai hambai maro, bo aswk khe je jaga o bazar bai lama hakchal o jaga bo thangwi bazar khulugwi rio. Hwnkhe taibo bo lama kaham kaham khainai hinwi ang uansukgo. Hwnkhe tabuk to bo kaham khai tongmani ba kaham no ma hinai bile. Olo jephuru chaya khai, aphuru chaya ma hinai, hwnkhe tabuk to bwsakang to bo kaham khai tong bwle, oboni bagwi bono to kaham ma hinai bwle. Baksa buksu borok khai naisilani tongo, bono kaham hino, ongo hino hinai. Hwnkhe chwng bwsakang to kaham se nungo, hwnkhe ba kaham no ma hinai. Jephuru chaya khai, aphuru chaya hinai. Hwnkhe omo hai khe kaisa chubai tongkha, hwnkhe chwng kisa misa bono logi rina nango, hwnkhe bo hai khe taibo chubanai tongkha, hwnkhe chini Tiprasa rok taibo kuchugo kanai, hwnkhe chwng omo hai khe keboni kebo hamya rok ta hinlai di, keboni kebo ta kebeng lai di, hwnkhe chwng omo hai khe chubakha hwnkhe chini Tiprasa rok taibo kuchugo kanai. Obono chwng thansa tongna nango. Hwnkhe ang le bo omo hai khe khaimani nungwi onek hamjakha. Je jaga jaga bo bazar kwrwi, bazar bai lama hakchal, o jaga bo ta thangwi khulugwi rio. Hwnkhe omo onek kaham lama no. Bo taibo school o khulugwi rinai hinwi sai tongo. Hwnkhe bo hai khe bo bazar rok khulugwi rinai kwrwi kho. Bo saichung bektigoto bo omo hai khe bazar rok rutuk rutuk bo bazar rok tikhlai ri tongo, school bo khuluk rinai hin tongo. Hwnkhe omo hai lama kaham khaimani nungwi onek hamjakha ang le. Baksa buksu borok hai chajakya. Obono ta je chajakya no chajakya tongthong, je hamjaknai hamjak tongthong, kunu khainai kwrwi.